Níor stad Pádraic den scríobh riamh. Ó thús deire a héil, scríobh sé an uascéal amháin, sé grámaí, gá chéad tucha seacht eistí, agus ceiri chéad seacht ó tí gair scéalta. Agus bhí a fuair ar a hanga go minic. An caplachas is tionchar le drochstad sin an aine, an adas a bheith a caplachas mar bhain fóch an téal thionstlé, ní thiocha fheabhas bunúsach ar héal an Lucht Oibre. Sóisialach idirnáisiúnta a thug Ó Conaire ar féin ag an am. Agus sin i gcóthaíochas dearca na hagailise caitilicí a bhí an uachtar ar chúrsaí sóisialachas ag an am dearca chuid ag as an chairdiné lóg a dúirt gur infidels and secularists atá locht an tóisialachas who seek to destroy the sanctity of marriage and the sacredness of the home, agus mar sin de. Agus sin dearca cuitianta a bhí an a chúrsaí sóisialachas, agus sin roimhna go déag agus i trí déibnir a bhí an stailcinn seo an éirin agus mar réabhlaid na rúise ina dhéisin agus atá caint ar tionchar Marx agus Lenin éir Ó Conaire agus atá caint ar tionchar Séamus Ó Conghaile agus locht na gluaiseachta anseo in éirin chomá. Socialists are materialists, secularists, and infidels. Tir wahi yelche iad dogadori agus Lucht Oibre na moite iarin in éirin. Yulta siad glan, glacalish an lón cogai via tiacht an ala sasna. Ta nis mú a gesht lash an sóisialachas na policy agna miarta. Ta sa fra religiúnda. An chocht agna miarta wans ní wain a slavan am Austri, ach a slavan start mar in gana. Sinan rudda ta wain. Rear capital na tíra bheith na cumann cairde, sinna tóin. Bhí fís láidir hó sialach ag Pádraic don Saorstáit nua. Fís nach réi tóch go brach leis an gáin a bhí ag iar chós go láide é am an de Valéire. Cheap sé fosta, go raibh éim an de Valéire, bhí géirí bheith na bhaistar ar dhearcú na níine, agus dúirt sin ar chóir sin a Harlaund. Agus an Saorstáit a réimar fá tréibh sé, tháinig athrú intine air, agus Gráis sé ag teacht ar an túram gur chóir clí le locht, na Pháirtí an Lucht Oibre, agus gur a bíad san is mó a dhéanú leas na tíre. Now, mar dhealar sin, agus é nGaillimh, rinne sé iarracht críobh de Lucht Oibre a chur ar siúl i nGaillimh, agus tíir i leis. I propose that a branch of the Labour Party be established here in Galway tonight. I can assure everybody here that no town in Ireland requires it more. We all know who the exploiter is here. In fact, I'm related to some of them myself. Sílim gur bhí an tréibh sé ar an cogadh na Saoirse siúl an Thomas Mó ar a bhí mé go chonra ar chúrsaí filitíochta agus ar Béidir an aisling hó sialach a bhí aige. An fáhí tí fiúda sin nó go raibh aithi aige héin ar an cinál síl a chlacht siad. Glacú leis sa dá aith me sin, agus sin an rád a spéisiúla faoi Ó Conaire. Ba é Ó Conaire an chéad duine a raibh sé de bhisneach aige, ar nó de chrógacht aige, tuairt faoi ábhar chanspóideach in éirin, agus doling sé go mór dá bhhair sin.